Co to jest? Co to jest? Szymonku, co ty robisz? Tata robił tak? Jak robił tata? Jak robił tata? Psik! A, psik! A, psik! Szymonku, a jak robi zegareczek? A jak robi autko? Pięknie. A gdzie jest Bozia? Bozia, szukaj Bozi, pokaż paluszkiem. No, jest Bozia. A gdzie jest lampa? Tam jest. Tak, a gdzie jest lampa? Szymonku, pokażesz lampę? Nie pokażesz. Szymonku, a jak robi tata? Tak robi tata, a mama? Brawo! Szymon, a przybijesz piątkę? Piona, hej! Zostaw to kółeczko. Piona. Nie ty, to zostawimy. Piona. Puch. Ciach. Cześć. Halo. Nie będzie piony. Brawo, to papa. Cześć. Szymonku, a jak tata robił? A psik. A psik. A psik. Tata, zrób psik. Zrób psik. A psik. A psik. O matko święta, co to było? Szymon. Brawo, tata! Brawo, papa!